que no combina, pero está aquí, así que comencemos. Para avisar algunas cosas, bueno, aclarar. El punto aquí es que esa portada que acabo de indicar es la portada del siguiente video, como ya lo expliqué. Ustedes van a dejar en los comentarios de qué cree que se trata ese video. Es del futuro y presente, y del pasado obviamente también. Ok, también que porque también me cambié el nombre de mi canal y mi intro tiene el nombre de mi anterior nombre, podría decir. Bueno, eso es todo, así que me despido. Chao, ya de cambiar mi intro a otro. Hasta eso voy a poner ese. Pues chao nada más. Los amo. Chao.